Mwaramutse mwiriwe bakunzi ba Strong Star Channel. Uyu munsi hari abatanze comment ngo bashaka kumenya amagambo amwe n'amwe nshinga. Nanjye uyu munsi nateguye inshinga 10 z'ibanze ugomba kumenya niba ushaka kwiga ururimi rw'igifaransa. Mukurikire musharinge n'abandi babyifuza kugira ngo mwese muronke ubumenyi. Twatangirira ku nshinga 10 za mbere nabahitiyemo uyu munsi. Inshinga ya mbere ni verbe manger, kurya. Verbe manger, kurya. Ya kabiri verbe danser, kubyina cyangwa gukeza. Verbe apprendre, gufata mu mutwe, ukwiga. Iyo uri kwiga ibintu ukabifata mu mutwe ukoze inshinga ya apprendre. Ya kane comprendre, kumva noneho ibyo uri kwiga, kubyumva. Visiter, gusura. Lire, gusoma. Rire, guseka. Écrire, kwandika. Regarder, kwitegereza. Être, kuba. Verbe to be. Murakoze, murakarama, mugira umunsi mwiza. Vouloir, gushaka. Marcher, kugenda. Perdre, gutakaza cyangwa kugwa. Ouvrir, gufungura. Servir, servir, servir. Guha umuntu ikintu. Finir, kurangiza igikorwa runaka. Boire, kunywa amazi cyangwa kunywa ikintu runaka ni boire. Vendre, kugura. Prendre, gufata, to take in English. Vendre, kugurisha. Prendre, gufata. Izo ni inshinga 10. Ntihari icyo wungutse, comment zirakenewe. Like na share ku bashaka kwiga igifaransa. Murakoze. Subscribe please. Subscribe on YouTube channel Strong Star Channel. Subscribe please. Ya mbere ni avoir, kugira. Voir, kureba. Pouvoir, gushobora. Recevoir, kwakira. Savoir, kumenya. Connaître, kumenya. Sortir, kuva ahantu. Partir, naho ni ukuva ahantu. Sortir ni ugusohoka. Partir, kuhava. Venir, kuza. Aller, kugenda. Izo ni inshinga nazo zishobora kugufasha gutangira kwiga igifaransa kuko tuzikoresha mu buzima bwacu bwa buri munsi igihe kinini. Murakoze, murakarama, mugire umunsi mwiza, mugire umugoroba mwiza. Subscribe please. Subscribe on YouTube channel Strong Star Channel. Subscribe please.
Iki gice kiragufasha kugira andi magambo mashya umenya. Ijambo rya mbere ni faire, gukora. Se promener, gutembera. Le cahier, ikayi. Une personne, umuntu. Eau, amazi. Aliment, ibiryo. Nourriture, ni ibiryo. Repas, ibiryo. Mets, ibiryo. Commande, kuvuga ku kintu. S'asseoir, kwicara. Siéger, kwicara. Poser, kwicara. Amagambo aragufasha gutangira kumenya amagambo amwe n'amwe y'ingenzi ukoresha mu buzima bwawe bwa buri munsi, ku buryo ushobora gukora interuro mu gifaransa ukaba hari intera watera. Murakoze, murakarama, mugire umunsi mwiza, umugoroba mwiza. Mukore subscribe, niba kandi banyuze mwakora like na share ku bantu banyu. Murakoze. Mwaramutse, mwiriwe bakunzi ba Strong Star Channel. Uyu munsi hari abatanze comment ngo bashaka kumenya amagambo amwe n'amwe inshinga. Nanjye uyu munsi nateguye inshinga 10 z'ibanze ugomba kumenya niba ushaka kwiga ururimi rw'igifaransa. Mukurikire, musharinge n'abandi babyifuza kugira ngo mwese muronke ubumenyi. Twatangirira ku nshinga 10 za mbere nabahitiyemo uyu munsi. Inshinga ya mbere ni verbe manger, kurya. Verbe manger, kurya. Ya kabiri verbe danser, kubyina cyangwa gukeza. Verbe apprendre, gufata mu mutwe, ukwiga. Iyo uri kwiga ibintu ukabifata mu mutwe ukoze inshinga ya apprendre. Ya kane comprendre, kumva noneho ibyo uri kwiga, kubyumva. Visiter, gusura. Lire, gusoma. Lire, guseka. Écrire, kwandika. Regarder, kwitegereza. Être, kuba. Verbe to be. Murakoze, murakarama, mugire umunsi mwiza.